Salam sahidan sari paduka yang amat mulia, pangulu nan amat basa, di rupo nan alah diliek, di gala kurang tamuliakan. Takuik gumantalah ambo akan ka manyabuik, ka mambilang niniak mamak ambo sado nan di tanai lantai, nan di lingkuang dindiang, nan di rauk atok. Malimpah lalu ka pasirek, manjanguah lalu ka ilaman, bakeh ambo mangantarkan sambah. Sungguah pun capo dipatungkek, dilampangkan naknyo patah turang anak rang sari lamak. Sungguah pidato dipasingkek, dilega jo niniak mamak, dipapanjang nan nyo sambah. Siculiak dalam sianyak, basarang di dalam bancah, di sumua rang Koto Tuo. Ditiliak dalam nan banyak, namalah nan ka disambah, disambah nan samo gadang. Ditiliak nan tartuo, singkek bak raso ka bauleh, kurang bak raso ka batukuak, lai tampek sambah tibo bakeh tuan ambo Kari Bandaro. Iyo ma tuan. Sungguah pun tuan surang nan diimbau, bukanlah diri tuan surang samonyo kanai bak manyasah, samonyo data bak manundo. Sambah tasimpan bakeh tuan, tarapak ka tangah-tangah di muko niniak nan jo mamak nan gadang basa batuah, payuang panji dalam nagari. Mamimpin kito lahia batin, aturan jo adat di lingkuangnyo. Baliau ibarat kayu gadang di tangah padang, urek nan tampek baselo, batang nan tampek basanda, daun rimbun buahnyo labek, tampek bataduah di kahujanan, bakeh balinduang di kapanasan. Dari kito nan mudo-mudo, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito, apolah sabab dek baitu. Sio-sio nagari kalah, kunun talalok kamaliangan. Pihak di kito nan barundiang, mamakai tartik nan jo sopan, basilang tangan lakek sisampiang, tando hormat lahia jo batin. Di muko alim jo ulama, suluah bendang dalam nagari, camin taruih bagi kito. Taruih nan sampai ka akhirat, mamimpin kito pado sarak, di muko anak mudo-mudo, cahayo nagari, korong kampuang, sumua tapian di nagari. Sambah tajalo ka nan rapek, salam tatabua ka nan rami, di lahia samo mandanga, di batin samo taimbau. Aluran niat nan jo naza, kaua sangajo dalam hati, samonyo akan dikatokan, nan kato iyo baitu, namun baa tanyo lai. Iyo di cupak nan baisi, di adat nan bapakai, nan bak papatah di nan tuo, bak ibarat di nan tau. Di titiak galang rang Koto Gadang, bari baukia batampuak manggih, buatan nak rang Koto Tuo. Naiak nan dari anak janjang, mangaji nan daripado alih, mambilang daripado aso. Hanyo aso nan ka dibilang, maagak di ari sahari nangko, atehnyo silang banan pokok, karajo banan pangka, manantang pokok jo pangkanyo. Iyolah niniak mamak urang Caniago, urang nan bakarik, nan babaik, nan baipa parabisan, nan samando manyamando, nan bakorong, nan bakampuang, di ilia nan saulaan, di mudiak nan samuaro, nan bajanjang naiak, nan batanggo turun. Nan di lingkuang buek, nan dirungguahi pusako, adaik di ari nan daulu. Mangko dicarilah paham nan saukua, bana nan sapai. Sadapek paham nan saukua, sadapek bana nan sapai, bulek lah buliah digolekkan, picak lah buliah dilayangkan. Bulek aia ka pambuluah, tapacak aia ka tangah sawah, bulek lah bana ka nan tuo. Golek lah tibo di nan data, tantangan di ari nan kapatang. Lah dilapeh anak mudo nan capek kaki nan ringan tangan, ka nagari nan baumpuak, ka kampuang nan bajorok, mandingkek janjang, manapiak bandua, mancabiak siriah, mandayang pinang. Manyampaikan padah namonyo. Limbago padah nan lah sampai, adat kulansiang nan lah tibo, lah dihadiri niniak nan jo mamak duduak di ateh rumah nangko. Niniak mamak nan lah hadir bakeh malapakan sagalo niat, bakeh malapakan sagalo kaua. Niat nan ka disampaikan, kaua nan ka dilapakan, di kabau nan lah didabiah, di darah nan alah tatumpah, di lauak nan lah diindik, di dagiang nan lah diriciah, tanduak ka ditanam, gadang ka disauah. Limbago gadang nan ka disauah, Nan tigo parakaro, partamo gadang nan mambangkik batang tarandam, kaduo gadang batungkek budi, katigo gadang bakarilahan. Tumbuah sarupo iko kini. Badiri gadang bakarilahan. Baa tanyo lai, di ateh itu mangko badirilah bak paraman di urang siak. Hadi lisamu wa lisamu turusuli minal qulubi wal qulubi wa bainu sufi. Baramulo hati tampek mancari kiro-kiro, baramulo lidah tampek mancari jadi baso. Karano lah takiro di anak nan di siko mandirikan nan sajalan adat, mangko takirolah di kito nan basamo-samo mambawo nan sajalan adat. Adat nan dibawo iyolah adat urang baranak babapak, tibo di bapak dibasakan, tibo di anak dimuliakan. Tantangan urang Malayu di Ujuang Guguak mambawo nan sajalan adat, adat nan dibawo iyolah adat tinggi paanjuang gadang paamba. Tinggi nan ka dianjuang gadang nan diamba, iyolah di kain nan sapatagak, di deta nan sahalai, di karih nan sabilah, di tungkek nan sabatang, di jamba nan panuah, di hormat nan salimbaknyo. Sapanjang adat nan ka tangah, iyolah nak saliek, nak salengong niniak mamak nan hadir bakarapatan. Lai kabanaran nak bahanta sampai kapado silang banan pokok karajo banan pangka. Sakian buah parundiangan, sambah dianta sampai bakeh Tuan.